Oops, mayong buntag kaninyong tanan. Ah, Magstorya sa ta. Bali parte ni sa atong kinabuhi diri nining kalibutan. Kay usahay man gud based sa akong kaugalingon nga na experience. Focus na man gud ta sa trabaho gud. Usahay murag nalimtan na nato nga maghatag og time sa atong ah kaugalingon, sa atong pamilya, sa atong mga ah friends, no? Sa atong mga kaila tungod nag stuck na ta sa atong mindset nga sa trabaho lang ta makapokus kada adlaw ba, kay murag mo na lang yun ang atong daily routine nga atong nibawaan nga magtrabaho ta kay para maka-provide ta sa mga ah, basic needs sa atong panginabuhi, makabayad ta sa mga utang. Unya pagkahuman sa sweldo, trabaho na pud ta usab kay para makabayad na pud sa atong mga utang, sa atong mga kinahanglanon sa balay. Murag dira na lang ta na stuck. Wala na ato gitagag kinabuhi. Ang atong kaugalingon ba nga manginabuhi ta bilang tao ba kay atong mindset to naman naka-focus sa trabaho. Okay na siya, natural man ang trabaho. Naman gyud na nato. Kinahanglan mo gyud na natong trabaho kay mao mo gyud ang ginabuhi sa ato. Mao gyud ang makabuhi sa atong kada adlaw nga mga panginanglanon, pero tagana to og insakto nga time, tagana to og insakto nga mindset og paminsaron ba kung unsa ang mga stability o asa ra siya dapit, no? Dapat naa siya limit kay kung dira lang ka mag-focus sa imong tibuok nga adlaw sa trabaho o imong paminsaron sa trabaho ugma mo pahuway karon kay ugma mo trabaho na sad ko, murag wala na kay uban nga nauna-una ba imo ng trabaho. Trabaho di man mawala. Gikan karon nga tugod tigulang ka na man ng trabaho. Pero ang pinaka-importante gyud is tanan no nga samtang panginabuhi diri ning kalibutan nga naatay ginatawag nga management sa atong tagsa-tagsa ka mga oras ba. Natay time sa atong pamilya, natay time sa trabaho, natay time pod sa Ginoo. Pinaka-importante gyud sa tanan, di gyud ta dapat limot, no? Matagaan na tag time ang Ginoo. Mao ra ni pinaka-importante sa tanan nga samtang nagapanginabuhi ta bilang tao nining kalibutan. Naagi makapakumpleto sa atong pagkatao. Atong usahay nga ma-experience o kanang mabatyagan sa atong kaugalingon nga murag naay kulang. Nagtrabaho man ta na man tay sweldo, na man tay panginabuhi. Ma-provide man nato ang kinahanglanon sa atong panimalay sa pinigadura, no? Pero murag naa gyud kulang. Kulang basta wala tay Ginoo. Di mao ra man ay makatag og kumpleto sa tuwa o makatag og kolor sa atong kinabuhi dinhi ning kalibutan. Kay unsa ra man ta lumalabay ra man ta ning kalibutan. Di man ta ingon nga forever nga lifetime nga diri ra gyud ta. Gikan sa tong pagkabata unya matigulang ta unya maabot ta wala. Importante nga samtang buhi ta ning kalibutan, i-manage na nato atong time. Natay time sa atong pamilya, sa atong trabaho, ug sa Ginoo. Mao na makapakumpleto sa atong kinabuhi. Mao na makapakumpleto og ah, makahatag dakong value nga samtang buhi ta ning kalibutan. Kay kada adlaw pasalamatan gyud nato before ta magtrabaho, before ta mo adto sa trabaho nga uy salamat gyud Ginoo nga nakamata na pud ko nining buntaga, nakamata na pud ko nining adlaw nga magtrabaho na sad ko, no? Di man naingon nga sa tibuok nimong adlaw magtrabaho lang gyud ka. Naman gyud ni pahuway. So ang imong pahuway i-manage mo nimo sa imong pamilya, tagaan po nimo time imong pamilya. Unya antes ka pa matulog, tagaan po nimo time ang Ginoo. Salamat po sa Ginoo nga human imong adlaw nga peaceful, na blessing nga nag-abot sa imo. Pasalamatan nimo ang tanan-tanan nga nag-abot sa imo kinabuhi kada adlaw kay ngano. Blessing na kada adlaw nga buhi ka, blessing na kada adlaw nga gi-extend sa Ginoo ang imong kinabuhi.
mao na pinakaimportanteng lamas sa atong kinabuhi nga di ra ta mag-focus sa trabaho murag mao lang gyud na atong focus ang trabaho ya malimtan na nato sa mga tagog time sa atong mga pamilya, sa atong mga kaila tungod kay dira naman na-stuck ang atong mindset sa trabaho na lang. Pagkapoy ta mga gikan trabaho. Pag-abot sa balay matulog na lang ka kay kapoy na ka. Kung gikan ka sa trabaho. Wala na po nimo taga quality time ang imong anak, imong asawa, no? Eh tungod lagi kapoy ka sa trabaho. Usbo na to ang atong mindset. Taga natog positivity. Tagaan natog energy nga makauli ta sa balay murag mobalik atong energy tungod makita nato atong pamilya mao ni makahatag nato og kusog aron makasigi ta sa atong kinabuhi ug labi sa tanan ato yung salamatan pirmi og gidangop sa Ginoo tanan sa mao ra na akong i-share karon ninyo og I hope hatag butag nakapa-inspire pud ninyo sa ginagmay ra ana ra tabang-tabang rin tanan push